Salam sejahtera, salam Malaysia Madani, salam Universiti Sains Malaysia. Saya Siva Mughapandin. Sekali lagi kita berjumpa dalam podcast Minden at USM. Podcast ini akan memberikan tumpuan dalam menerokai isu-isu yang berkaitan dengan pendidikan, pentadbiran dalam universiti dan juga pengalaman yang telah dilalui ataupun sedang dilalui oleh pelajar, staf dan juga mereka yang punya kepakaran dalam sektor pendidikan. Hari ini, sekali lagi kita akan berjumpa dengan pelajar baru yang telah hadir ke Universiti Sains Malaysia, salah sebuah universiti terbaik di Malaysia, dan sudah pasti ada sebab mengapa mereka memilih universiti ini. Ia bukan bersifat perbandingan, tetapi kita ingin tahu apakah tujuan matlamat mereka hadir. Apatah lagi, mereka ini merupakan pelajar antarabangsa. Kita mahu mendengar persepsi pandangan daripada pelajar antarabangsa, pilihan ke arah destinasi Universiti Malaysia di sebuah pulau yang dinamakan sebagai Pulau Pinang. Terima kasih kerana menjadi tetamu kita hari ini. Barangkali boleh perkenalkan diri. Siapa nak kenalkan diri? Arni ataupun Rono dulu? Wanita dulu. Janganlah, bagilah wanita dulu. Wanita ke perempuan ini? Bu. Selamat petang. Nama saya Nur Amni Imanina binti Haji Narudin. Boleh panggil Amni saja. Saya pelajar daripada University Brunei Darussalam. Majoring in Chemical Science dari Faculty of Science. Dah berapa lama di sini, Amni? Dah seminggu dah. Seminggu dah. Ini kali pertama ke Pulau Pinang, ke USF? Kali pertama pergi Pulau Pinang. Tapi bukan kali pertama pergi Malaysia lah. Banyak kali ke Malaysia dah? Banyak kali dah. Banyak kali buat apa kat sini? Shopping sini Ya. Sebab Brunei dengan Miri Sarawak kan ada dekat je. Ke Miri, bukan ke KL? Tu pun selalu juga. Selalu juga? Wow. Bila nak bawa kami ke Brunei? Prof lah. Prof Labak. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Rauduhan Hari Said. Saya sebelumnya mahasiswa University of Darussalam Gontor, majoring in International Relations, Faculty of Humanities. Oke. Itu perkenalkan diri saya. Pertama ke Pulau Pinang, ke USM? Ke Pulau Pinang sendiri sebelumnya saya ikut live program dari USM, jadi ini yang kedua kali. Di USM kali kedua lah ya? Iya, kali kedua. Live program kali pertama tu bila? Tahun lalu di USM bulan September juga saya ikut sekitar 2 minggu program dari USM, dari MCC juga kan. Saya banyak dapat ilmu juga dari sana. Dari sana saya tertarik dari live program, akhirnya qadarullah saya dapat kesempatan lagi untuk exchange ke USM lagi. Ini menarik ya, ni ya. Cinta kali kedua pada USM. Yang ni macam mana kali pertama kan? Kenapa memilih Universiti Sains Malaysia? Adakah sebab saya ada di sini? Mungkin sebab ada prof juga. Dan yang keduanya sebab waktu kita orang kena bagi list untuk pergi exchange student, banyak yang kawan saya cakap pergilah Korea, pergilah Jepun. Saya cakap tak nak, saya nak yang dekat je. Lebih dekat Pulau Pinang juga, jauh juga dari Brunei. Tapi kenapa di samping destinasi dekat, apa yang menyebabkan Agni memilih ke USM? Mungkin Chemical Science tadi kan? Chemical Science. Mungkin sebab USM ni tak pernah dengar lagi. Kalau Universiti Malaya ke yang UPM tu selalulah juga dengar macam banyak student Brunei pergi sana. Tapi USM tak banyak sangat. Saya macam, saya nak jadi yang lain daripada yang lain. Saya nak pergi USM. And saya tak tahu banyak tentang USM. So saya pilih pergi sini sebab nak lebih tahu tentang pulau ni dengan universiti ni. Jadi selepas minggu di sini, kalaulah kawan-kawan daripada universiti lain tanya, kita tak nak bandingkan Jadi apa yang akan Adni bagi tahu pada mereka? Saya mungkin cakap, kalau suka menari, pergilah USM. Kalau suka menyanyi, suka menari, datanglah USM. Sebab bagi saya seminggu dekat sini sangat seronok dengan buddies yang sangat friendly. Diorang banyak menolong lah, sebab USM tu sangat besar compare dengan Universiti Brunei Darussalam. Mungkin 3 kali ganda lebih besar daripada Universiti Brunei Darussalam. Jadi dan buddies banyak tolong jugalah. Diorang jadi, sekarang kita orang kawan. Dulu buddies dengan exchange student, sekarang kawan. Sekarang dah jadi kawan lah ya? Kawan sekarang pas kawan? Selepas lah. Sampai kawan je lah. Sekarang dah boleh lepak dekat Jashta dengan buddies. Dengan macam saya. Sebelum ni tak boleh Saya tak boleh. Rono? Sebelumnya kalau saya sendiri dari universitas saya, dari university itu ada 3 negara untuk memilih program exchange.
Sebelumnya sebelum QSM saya sebenarnya diterima di Spanyol dulu, tapi Spanyol. iya di Spanyol di Granada, tapi saya menolak dan lebih memilih di USM karena yang pertama tadi sama juga udah disampaikan karena lebih dekat juga, dan juga saya sudah agak mengenal lingkungan di USM ini yang sebelumnya saya ikut program 2 minggu itu, dan juga saya merasa agak suka saja dengan lingkungan Pulau Pinang ini dan beberapa kegiatan-kegiatan USM yang menurut saya sangat menarik. Tinggal di desa mana? Desa Saujana. Saujana? Saya di desa Siswa Tekun. Tekut? Ya. Sono, Saujana? Seronok tapi dia jauh lah. Dia atas bukit. Tak apalah, kita berlatih untuk nanti jaga badan, sihat, kesihatan kan. Berjalan jauh sepanjang 1 minggu ni apa yang paling menyeronokkan di samping menari, kita menyanyi, itu memanglah mungkin program disusun seperti itu kan untuk memudahkan kita diadaptasi ataupun kita diserap berada dalam USM kan, datang daripada Brunei jauh. Tapi ada tak perkara lain yang rasa seronok sangat sampai ni tak nak tinggal di USM? Mungkin aktiviti yang dibuat oleh IMCC dengan Badis, sebab selalunya minggu orientasi mungkin orang fikir macam boring lah, hanya banyak talk, banyak briefing, tapi kali ni orientasi dia lain sikit. Kita ada chill night, ada pergi water park juga dekat Perak, ada international cultural showcase malam tu, and dari situ kita orang boleh belajar banyak culture daripada negeri lain, tarian mereka, apa percakapan mereka. So tu yang buat USM sangat seronok lah setakat ni. Lalu? Kalau dari saya sendiri, pertama yang membuat saya seronok atau happy untuk berada di sini, pertama dari saya datang ke sini di orientasi week itu penyambutan yang sangat baik dari para badis dan dari MCC juga, itu sangat berkesan bagi saya. Dan setelah itu penyampaian materi pada orientasi week itu juga tidak sangat begitu tegang kayak biasanya gitu. Jadi kita dibawa tidak santai, tidak terlalu tegang, dan itu yang saya suka. Dan penyampaiannya juga biasa aja dan berkena di hati saya gitu. Dan beberapa kegiatan-kegiatan tambahan seperti yang tadi sudah disampaikan juga, itu menurut saya bikin kita nih antar bangsa mahasiswa international student ini terikat dengan adanya kegiatan-kegiatan yang diadakan di luar ataupun di dalam kelas gitu. Jadinya di desa macam mana? Seronok bilik? Kalau di desa sendiri itu kan ada PPSL atau pengurus desa. Nah itu kalau itu juga senang saya, banyak juga ternyata kegiatan-kegiatan surau, kegiatan seperti mengaji bareng, dan pas sholat maghrib itu kita biasa ada kuliah 7 menit sebentar atau bisa disebut tuh kultum. Itu biasa itu saya juga sangat mengikuti dan senang sekali berada di kegiatan-kegiatan desa. Dan apalagi kan desa Tekun nanti juga persiapan ada acara variasi siswa, itu sesinya aja udah sangat seru, apalagi nanti pas tampil itu. Tadi perkongsian dengan pelajar tempatan, adakah rumit pelajar tempatan? Gimana? Rumit dalam bilik itu temannya adalah dari pelajar Malaysia ataupun pelajar antarabangsa? Kalau roommate saya sendiri dari mahasiswa Indonesia juga, dan tapi sekarang saya sendiri, jadi belum ada roommate lagi karena teman saya ini ternyata dia kurang bisa terlalu jauh jalan dari Tekun, jadi dia pindah ke apartemen jadinya. Oh, kayak bagaimana dengan ni? Dekat desa Saujana seronok sebab dekat blok kita orang tu banyak ada orang dari Poland, dari France, ada dari Indonesia juga. So kalau sekarang kita orang dah jadi kawan kan, sekarang kita orang ada group chat. So kalau nak pergi makan ke, nak pergi jalan ke, kita orang nak jalan ke, nak pergi makan ke. So tu yang seronok tentang desa, ada kawan dan senang nak berhubung, nak minta tolong ke apa. Jadi hubungan antara pelajar antarabangsa, pelajar tempatan dan juga dengan negara lain tu rasa-rasa penting tak? Penting sangat. Kenapa tu? Sebab
masa kita orang baru masuk USM, kita orang punya orientasi tu diasingkan daripada local student. So kalau dari Brunei hanya ada 4 student je kena hantar, 2 perempuan 2 lelaki. Jadi roommate saya orang Brunei lah juga, tapi kita orang ada different schedule kan, so kadang-kadang tak nak jalan seorang ke, tak nak pergi makan seorang, so kenalah buat kawan dengan negara lain. So tu jadi friendship yang memorable lah. Jadi dirasakan pertukaran pelajar itu penting supaya kita dapat melihat budaya orang lain, perkongsian persamaan. Perbezaan itu tidak harus jadikan penghalang. Bagaimana kita meraihkan kepelbagaian, perkongsian di antara pelajar antarabangsa, pelajar tempatan, pelajar-pelajar yang berbeza ini. Ialah proses dia berbeza kan, daripada Indonesia berbeza walaupun kita serumput. Indonesia, Brunei, Malaysia. Tetapi kita lihat wajahnya sama. Tetapi cara pendekatan berbeza, tapi bagaimana kita mencari titik persamaan, barulah kita dapat membentuk komuniti global, kan? Komuniti ASEAN dan sebagainya. Rono bagaimana? Apa yang menyeronokkan menjadi seorang pelajar antarabangsa berada di Malaysia? Adakah pengalaman itu sebenarnya sesuatu yang dirasakan akan dibawa ke Indonesia kemudian? Okey. Yang paling senang itu salah satunya tadi kan sebagai antarabangsa, sebenarnya sistem yang di USM sama di kampus saya di Indonesia itu sama, itu bersistem asrama juga, dan ada sedikit kekurangan yang kekurangan dari kampus saya yang bisa saya penuhi setelah saya dari USM. Salah satunya tadi sistem tidak dibawa terlalu tegang, dan juga beberapa kegiatan-kegiatan desa siswa yang sangat bagus menurut saya, dan juga bagaimana kita ini para pengurus asrama ini merangkul para mahasiswa internasional untuk berkecimpung di kegiatan-kegiatan desa siswa. Nah, mungkin itu yang kurang di asrama saya sendiri, karena di sekolah universitas saya sendiri itu diasingkan juga, jadi mahasiswa internasional tidak digabungkan dengan mahasiswa lokal kayak di sini gitu. Di sini digabungkan kan? Iya. Menyenangkan itu. Ya, jadi malah itu yang membuat yang tadi Prof sudah katakan, global community dan ASEAN communities itu terbentuk dari adanya pemersatuan di asrama-asrama itu mungkin. Apakah harapan selepas ini? Dah seminggu seronok menari, kita menyanyi, kemudian kita kenal budaya, kita kenal kawan daripada Poland, daripada Malaysia dan sebagainya. Apa harapan selepas ni? Harapan saya adalah supaya saya dapat mengekalkan semua persahabatan yang telah buat di sini, semua yang saya telah pelajari dari culture, mungkin ilmu yang saya telah timbang dari sini. Saya harap saya dapat bawa pergi balik Brunei dan ajar semua orang, dan semoga dapat melanjutkan master atau PhD mungkin di USM Malaysia. Wow. Terima kasih memilih USM. Rono, apa harapannya? Ekspektasinya bagaimana? Adakah sama nak? Harapan saya sendiri tadi juga sebelumnya saya sampaikan, saya akan membawa beberapa sistem yang dikatakan seronok di USM ini, dan juga saya akan mengaplikasikan beberapa nilai-nilai USM seperti tadi ada kegiatan-kegiatan tari menari yang seru dan terkenal di generasi kita atau generasi Z ini kan. Itu lebih enak cara kita bukan hanya akademik saja, tapi non akademik juga itu penting. Mungkin itu sih Prof harapan saya. Terima kasih kerana berkongsi pengalaman dan juga harapan Amni dan juga Rono. Begitulah kedudukan dalam Universitas Malaysia di mana kita meraihkan kehadiran pelajar antarabangsa, tetapi itu tidak sebenarnya bermaksud kita berkompromi dengan nilai-nilai tempatan. Itu juga diangkat supaya pelajar antarabangsa dapat melihat titik persamaan, titik bagaimana kita mencari titik pertemuan sebagai masyarakat yang boleh kita angkat ke peringkat serantau dan juga ke peringkat global kemudian. Kerana mereka ini bukan saja pemimpin pelapis, tapi mereka juga merupakan pemimpin akan datang yang akan menelusuri perubahan pembaruan yang sedang berlaku di peringkat dalam negara, di peringkat serantau, di peringkat global, dan sudah pasti pengalaman-pengalaman ini akan mampu dibawa kemudian untuk melihat masa depan yang lebih baik dalam ilmu pendidikan, dalam
jati diri kita, dalam pembentukan jiwa kita untuk menjadi seorang yang hebat. Bila dikatakan hebat, bersifat holistik, entrepreneurnya, balance, articulate, menjadi seorang thinker. Itulah konsep hebat di USM. Terima kasih, kita berjumpa lagi. Saya Siva Murugan Pandian mengakhiri podcast Minden at USM.